Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong mo rin ng pagkahapon mga ka-aksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes, petsa sa isna kan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po, ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programa ang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo! Mga nagkakahapon, partner! Oh, live na live lang na kita ang live. nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon, Birak, Katsanduanes. Live na live, siyempre kita sa Facebook page kan Action Co Center. Kaya sa mga kabarangay ta dyan, mga kababayan na Bicolano, sa mga naghihiling sa Facebook, mag-comment na, mag-tag na, pakishare man gan sa mo yung Facebook Yan. Live. Kapag pig-share, mas nagdadakulan meron. And may chance pa kami manggana. Pag nagdadakulan meron, partner, mas makagana magprograma. Siyempre, partner, kasi naiiling mo na kita, di nasasayang ang pagtiwa-tiwa tayo di. Tama. Takon medyo tuluman sa na ang nagmimiron, mas maripa kayo ni Pero magtanong-tanong na partner, sa nang kamuti. as of this time, igwa na kita ng 8,500 viewers. Yes! Masiram na hapon mga viewers! Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, magaganda kayong lahat at mga pogi. Yung mga hindi pa nanonood, mga pangit-pangit pa kayo. Pangit-pangit pa, ano? Oo. Kaya kung gusto nyo manatiling maganda at gwapo, Manood na kayo, Ay, syempre. partner! Ay, pwede naman manggana, partner, sa mga nagdadangog sa radyo. Kinakaipuhan lang ning dong mag-comment. Uy, kasugma. Magdalan man giraray. Kasugma maray mananasa iriga ka. Napay Dahil to, akong partner. kakumpetensya sa pagtabil. Kumusta Nasulo man? ko. Kumusta man ang pagtabil mo ning Ay, solo? builo. Builo. Samantalang kami nagtatrabaho sa luwas. Ay, di yaw man ako dito sa laog. Nagano ka din sa Dahil luwas? man pwedeng parehas kita nasa luwas. Ayan. Dapat minsan nasa laog man ako. Work together as Yan. one. Ayan. Partner, kasuhapon nga ni, nababanggit mo man sana, magayunon partner sa nangyaring second day na mobile clinic Healthy Pinas ni Ayan. Senadora
Riza Ontiveros, katuwang partner na ako Bicol Party List, Oy, si Congressman Saldi, Congressman Pido. Gulpi ang mga nabinipesyaran ng mga taga-Sadto Amo, Yes, partner. May Mga- nag-iibig, may nagpapasalamat. mga taga-Iriga. Kasi partner, Kumusta ka mo ngamin, Siton? Mga ngud, sabi mo, kumusta ka mo dyan, mga taga... mga tugang. Tugang. Ayan. Mga tugang. Ayan. Ay, partner, yellow ako ngunyan, red ka. Oo. Kung kita ngunyan, medyo taga Ilocos ako ngunyan. Ako man, taga Taga-Naga. Bicol, taga Naga, particular. Yes! Taga-Naga ang kulor mo ngunyan, Aha. ako taga Ilocos. Taga Ilocos ka. Ayan, duman sa may mga... So may mga ilisi. Ayan, LSC. Si Kuya nito, apod ka ito, windmill. Windmill. Partner, mainit ko niya ng pinag-urulayan, partner. Ay, Aram mo, pero ang karahayan man ngunyan, maski mainit ang pag-urulayan ta, bakong masyadong mainit ang panahon sa luwas. yes. Uy, Medyo partner, mapresko. tama. Medyo mapresko mo yan. Pag naglaog ka nga ni digdi, lalo na digding may aircon, maliputon. Oo. Oh. Pero ngunyan, partner, siring kang dati, problema sa kuryente, problema sa tubig, pero ngunyan, partner, duman sa may parte kang tiwi. Duman sa ay tabako, partner. Bakulod, tabako. Tabaco Ayan, City. tabako. Di pa nahaloy, partner, kan pinutulan ng kuryente. Oo. Alos kasabayan sindakan rapo-rapo, kan pinutulan. Oo. Ining Bacolod, pinutulan ini bilog na barangay. Kaya, partner, naging issue digdita nagbakal nin sa diring transformer. So barangay. So, barangay. Pagkatapos, Oh, ikinabit. so transformer. Dinagkayguan ng Sisay kuryente nagkabit. sa barangay. Sisa nagkabit. Aramon ta. Kuyan, Barangay electrician. personahe kan apik, O, personahe kan apik. Aramon ta. or sa mga dating taga-aliko. Ayan. Aramon ta mga kaaksyonan, partner. Tanasa linya ngunyan, makakasabay ta tagapagtaram kan Albay Power and Energy Corporation, si Ma'am Pata Gutierrez. Aramon ta, partner. At nga ning bakuali sa tuya, Sige. ining pangyayari na maraman ta kung ano talaga ang nasa likod kay ning issue. Maray na pagkahapon, tabi, Ma'am Pat. Good afternoon. Ayan. Ma'am Pat, it's so nice to hear you again. Ma'am Pat, diretso tabi kita digdi sa issue kay ning pagtakod, illegal na connection kay niyong nababanggit niya tong barangay dyan sa Tabaco City. Ano tabi ang tigbalgar tabi kay ni Ma'am Pat? Hoy, nakulao na pagbalgarayan sa satuyang anti-pilferage law. And kung maprobaran sindang guilty, siyempre ang APEC magkakaigwan ng karampatang aksyon dahil sa illegal na ginibuninda. If proven, kung sisay man ang mga author kaan o kung sa'y nagibo, can go to prison for 6 years and will pay penalty of more than 100,000 pesos. Opo. Or, dahil ko po aram eksakto, siyempre sa legal department na po inyo kang San Miguel at saka APEC, ang kasong ini. Dahil ko po aram kung ano pang ibang krimen ang sa indang nabalgar sa invuelto digdi ang mga barangay officials sa pangunguna ni Kapitan na igo bagaki DILG na nagro-rule over their behavior. Opo. So, day ko po eksakto masabi kung anong kaso ang idadaraw sa indakan kan APEC. Pero sigurado po na magkakaigwan ng aksyon. Dahil ang inimbuelto ninda sa buong barangay sa illegal na paggamit ng trust. So, gabos mo niyan sinda illegal. Opo. Nababanggit mo tabi, may binalgar tabi, Ma'am Pat. Subuot sabiyon, illegal talaga ining ginibo kan mga residente, kan mga opisyales. Ang hapot ko lang, Mampat, Yes, kasi kung mga barangay official, day man kayang magkabit kan transformer, taday man sindang pagkaisi or pagkaaramkan. Sisay po sa mga involved na nagkabit. Ikaw po dyan siguro tulo-apat na ex-Aleco. Ayun. Na namit ko na sinda ka ito. Kang nag-dialogue ako dyan sa Bacolod. Mga ex-Aleco. Siguro sinda po ang Nagkabit. nagkururon kung paano sinda magkabit sa... Siyempre, kasuday man tataw na, man mapundar. Oo. Opo. So, Pero ito Ma'am Pat, yan, sa araw po kayo ni Tabi, naaraman tanan na igong pagbalgar, nababanggit mo Tabi na so mga opisyales kan barangay, nagkaperang dating empleyado kan Aleco. So araw Tabi kani nagpapadagos ang investigasyon. Pero Tabi or ano ang magiging penalidad if in case Tabi mapatunayan na may pigbalgar ining mga nagkaperang opisyales, ining nagkaperang Tabing personahes? Yun na nga sa nabanggit ko. Imprisonment of 6 years
and penalty of more than 100,000 pesos. More than 100,000 pesos. Ayun, O yan, opo. partner. Yes. So, Yan po sa anti-pilferage law. opo. Ano tabi ang say ka initabi ni Mayor? Siyempre, Kantabako? si Mayor Crisel Lagman Luis. Pero ang haputa partner, may nangyari ng dialogue between APEC and Opo, local government government unit? unit Cantabaco. Yes, nag-dialogue po, nagkadalawang beses nagka-dialogue with Mayor Crisel. And ang Supremero, magayunon sa plano ni Mayor Crisel. In fact, pinaapod sa 10 barangay captains kan top 10 na dapat putulan kan APEC. And magayunon sa encouragement ni Mayor Crisel sa mga kapitan, nagibuhunin da agabos na medyos na makabayad. And then the second time around, manungon na nga ni sa Bacolod. Pero after that, nag-file si Mayor Crisel kaso against APEC. Dahilan data sa pagbalgar kan pribilehyo kan mga konsumidores dahil nadamay, so nagbabarayad the regular duman sa day nagbabarayad. Opo. Now, I cannot comment further dahil di pwede kita mag-discuss kan sarong bagay na nasa korte da. Okay. Opo, nababanggit mo So, tabi yan. yun po Ma'am Pat, ano tabi ang presenting sitwasyon kan barangay Bacolod gunyan? Totalmente ba tabi na mayong kuryente duman sa barangay or nagkaperang portion sa naman? Pinutulan po ang the whole Opo. barangay. So as of this time, ganun pa din? No, ikaw na nga ni sindang ilaw. Kung nagbakal sinda kisa direct transformer because kung pinutulan sa Bacolod, kinuakan APEC so transformer. Ayun. Hinali so transformer, taiuban sa nanggigibuhon ninda, iko-connector. Pero ngunyan, nagsadiri sindang transformer, nagsadiring connection. So ibig sabihin tabi, dai na mo na paramintras na iniro kan APEC na nagpapadagos pa man ang kaso. Opo. Okay. So, iyan tabi, kung in kaso mapatunayan, aron palang gato partner, may imprisonment, may babayada na more than 100,000. So, urwa lang ka partner. Oo. Okay. So, saro yan sa mga makontrobersyal na insidente ngunyan partner na nangyari digdi sa probinsya kan Albay. Maiba lang ako, Ma'am Pat, ano? Ngunyan labo-labo ang purutulan ngunyan. Kan mga disconnection. Oo. Padagos puso sa tuya na dating programa. Ang Massive. implementer tango niyan so dati, so Operation Baklas, so mga nagkakadarakop na illegal, and then so massive disconnection. Okay. Padagos po yan. Ma'am Pat, araw kayo may comment lang. So mga kababayan ta, arog kasudma, may mga nagkarapurutulan digdi partner, mga kabarangay ko. Ngunyan nga ni, pag-agi ko ngunyan sa Igual bagong na aga. naman Dahil, ang posisyon. dyan sa Ranican Water District, so paraputol, bukod-bukod din sundang kay itong mga taga-Bitano. Nakadulag sa paraputol. Okay, ang comment, Ma'am Pat, makaskas magputol so disconnection team. Pero pag abot sa reconnection partner, medyo aloy da atabi, Ma'am Pat. Pag nakabayad na. Depende po sa proseso ninda. Depende po sa proseso. Pero ang katotohanan po, kulang talaga kita kipersonahe. Oho. Na kung labi na sanggato sa nadurungan gusto i-reconnect in the same hour of the same day, na ito po yan magigibo. Pero po, immediate naman po ang action kan APEC. Basta na-settle ninda ang sa indang account at nakabayad kan reconnection fee. Nagwa pa nga di kidiit na penalty. Opo. Ma'am Pat, may naghahapot po. Tano po ta, ang igwa baga nagralangkaw talaga so bill ka nagkapira, so iba man tabi, nga lason man ta 5 pesos na nang so bill mi na dapat alangkawon. Ano nangyari tabi duman Ma'am Pat? So mga nag-expect ning ibaba na bayadan, aralangkawon. So mga nag-expect man ning alangkaw, biglang ibabaon. Day po, actually kan month of June, expected na magtaas so presyo kang kuryente. Dahil lang po nag-apply digdiso sa tuyang law of supply and demand. Kang bulan na Marso, Abril, Mayo, mainito na maray sa panahon. Grabe sa demand kan tao. Almost ang iba nga na households nagdoble
ang demand dahil sa init kang panahon. Nagkataon naman na ikatulunang taon ini na pag summer darog kayan, nagbagsakan ang darakulang darakulang istasyon na pigahalian sa mga producers of energy. Kan Mayo, May, towards June, kulang so Luzon grid i 4,000 megawatts dahil may apat na nagbagsakan na source of energy. Ang saro nga di kanso dyan sa Pagbilao, Quezon. So, halanggaw ang demand, kulang sa supply, siyempre mamahal sa commodity. Opo. Ma'am Pat, Diba? ano po ang reaction So, ninyo digdi? araw po kaanso nangyari. Opo. Nung yan, may magayon kitang bareta na solusyon kayan. Takan May, nag-apply sa APEC sa DOE for exemption. Kan energy power purchasing, emergency power purchasing. Tarog ka ini. Ang APEC, nagbabakal keep power supply from SMEC. SMEC is San Miguel Energy Corporation, na Opo. mother company. But, ang ruling ng DOE, only 60% or 50 to 60% sana kang kaipuhan kan APEC ang mababakal sa SMEC. So, ibababakalon sa WESM. Sa WESM. So, daghagad din permiso ang APEC na magbakal sa other sources rather than WESM. Because, ining nakalihis na bulan, so cost kan WESM was 12 pesos and 84 centavos per kilowatt hour as against sa SMEC, which is only 6 pesos and 70 centavos per kilowatt hour. Alagad, di-deny kan DOE, kan May. Ngunyan, sa kahigusan sa kasakabarayan kang buot ni Congressman Joey Salceda, nilakaw niya sa DOE na makauwan ti exemption ang APEC na magbakal sa other sources of energy rather than WESM. And itinaupo yan. Maputol ta ka lang tabi, Ma'am Pat. Pero Ma'am Pat, iyan po nababanggit nindo. Pero igo po nagkakaper ang mga nagsasabi na an APEC databi nagkakaigwa ning dikit na pag-utik. According tabi in Ma'am Pat sa iba tabi na 75.91% databi kang energy Baku man talaga ali sa WESM. kan bulan kan Mayo buda Hunyo hali databi sa bilateral contracts na 24.09% hali man sa WESM. Ano tabi ang reaction nindo digdi tabi Ma'am Pat? Actually po, so ang record din sa kuya na sa WESM. Sa WESM, so nagbakal kita 100. Naputol. Ito partner, linawon tayo ito partner. Yo, nailing ko itong post na ito, partner. Oo. By deception. Linawon tayo ito tagari nagkakaigwanin na confusion sa mga tao, buda garo. Ano? Yes po Ma'am Pat, pasensya na putol po kita. Ang record po, digdi, so 40% binakal, so 60% binakalta sa SMEC. The whole of 40% binakal sa WESM. Kaya po, huminalang ka sa presyo kang kuryente kan June. But, ganyan na July, tinawa na kitang permiso to purchase digdi sa other sources of energy in addition to SMEC up to December 2021. So, expect po kita na ma-level off ang presyo po kang kuryente. Ma-level off. Buot sabihon, Mababa. Mababa. Opo. Yes po. Pero Na- magkakaigwa ba, ito- Ma'am Pat? Magkakaigwa po ba nin retro sa mga nagkapirang bulan na bigsasabi na sobra susingil, nag-alangkawon susingil, na dapat Gusto iyon mong sabihin, level partner, off? gusto sabihin mo, partner, i-discount kan APEC so month of June. Oo, bako discount. Kung baga retro. So, Ibabalik. sobra duman sa binayad mo, Ibabalik. hindi sa bulan kan, ining presenting bulan, ibabawas. Dahil manggahid kay Sombra, partner, talang kau talaga. Si Ma'am Pat, ano ta? Anday man po mangyayaring araw gato, Ma'am Pat? Partners, garoday po yan mangyayari. Okay po. Dahil binakal na kan APEC so power from
from Wisem. Wisem kan mansub June. Na mahal. Ngunyan pa sa nangani kita babakal, ngunyan na July, ngunyan pa sa natinaw so permiso. Ayun. So sa madaling July, sabi, actually, July 2 ang petsa. sa madaling sabi, Ma'am Pat, so nabayadan ta na konsumo ta kan bulan kan Mayo and June. Iyon na ito, pinal na ito. Iyon na po ito ang kabayadan. So ngunyan kun Takinonsumo ta na ito. Opo, ngunyan kun medyo mabarato talaga ngunyan na bill ta ngunyan na Hulyo, medyo muro barato na. Yes. Ayun. Tangunyan pa sa nakita mabakal from other sources in addition to SMAC. Maray man nga ning naistorya mo yan pa, Ma'am Pat, una kun day pa mabarato. Kun day pa mabarato, nagbawas na ako, partner. So bumbilya ko dati Apat. anom. Oh. Ngunyan duwa na Duwa sana. na sana. So refrigerator ko, partner, Take off mo na. Ay inop ko na. Nagbabakal Nagbabakal ka na na sana ng akong yelo. yelo. Oh. Oh. Sa bagay, tama man ito. Dahil na ako partner. nagagamit rice cooker, nagbabakal na lang kung singkong maluto. Oh. Kaya grabe ang tipid ko. Kinaya mo, partner, to diet. Yes po, Ma'am Pat. Dati naka-aircon ako, Ma'am Pat. Naka-aircon ako, ngunyan dahil na. Paypay na lang. Dahil, electric fan. dahil. Ano? Nagkakaturog ako plus ng huba. Dahil na ako mag-consume ng aircon. Supog ka Amigo, sa talaga. gibubungan, nagiging romantic. Anyway, tabi, Ma'am Pat, ano tabi ang pinaka-latest isam up ta lang tabi. Ano ngunyan ang maray na bareta para sa tuya mga konsumidores? At least tabi, kan mga nakaaging bulan talagang daragiton, makulugon ang payo kan mga konsumidores. Ngunyan tabi. Ngunyan tabi, Ma'am Pat, paano tatabi matutone down? Ini tabi nga kulog kan payo na namamatayan kan sa tuya mga konsumidores. Maringani po sinda, takulog sa nakipayo. Kaming taga-ape, kulog ti puso, kulog ti payo, kulog ti lawas. Na-COVID pa. Na-COVID pa. Dahil sa pagserbisa sa tuyang mga konsumidores. Well, iyo po yan ang pinakamagayon ko niya na bereta. Saka medyo naglilipot naman ang panahon. So, expectan na lesser ang brownout incident. Sana lesser. Ang panahon ta medyo nagagayo naman. So, iyo po yun ang sa tuya na i-expect. Gabang giraray po kita kipatanid na sa mga konsumo ta, bayaran, taso sa tuyang programa, i-implementer. Tamang giraray ito sa pagputol sa mga barangay. Oo, pero Alright. garo, So nangyari sa Hunop, sa Kasabariw, magayunon so nangyari. Opo. Naibalik na sa power sa Bariw, sa Kasabunhunop, dahil sa higos kan barangay captains sa leadership ni Mayor Lenny Kang Malinaw. Naibalik na po sa power naman. Opo. Ma'am Pat, pero maski na nga medyo naglilipot na ang panahon, garo may mga scheduled power interruption mangyari kita. Oo. Importante po yan dahil dapat magsalida kita kan mga lapa na poste, mga purutol na Kundi poste. ako nasa sala, Ma'am Pat, sa Webes. Nagkakaigwa palan ka mo ng restoration, Oo. Buda. Yes. Ara mo, partner, kundi ako nasa sala sa Webes, maghapon, sa Peder 2. Opo. Kaipuhan ta po iyan, takong dae, maabot na naman ang tag-uran, maabot na naman sa typhoon season, dapat mapergantaran ta lamang na dae maubos ang sa tuyang mga poste na magkararaon. Kasabay na Kaya dyan sa tabi, ganyan pa po. Ma'am Pat, kasabay na tabi dyan sa mga posting nasa tao pa kantinan po, dahilan kaining pag-road widening. Iyo po, may program naman po kayan ang DPWH together with APEC. Okay, bago mi tabi ikabuhian ngunyan tabi, Ma'am Pat, ano tabi ang mensahe mo para sa tuyang mga parantabay, sa mga konsumidores tabi na nagantabay, ano tabi ang sa imong mga pagirumdom, asin syempre importante partner, paano mo tabi ipapampered sa mga konsumidores na labi-labi ang dagi tabi kan mga nakaaging semana? Well, primero, dapat arugong ka, pirming dapat magayon, tanganing pirming maungma. Tapos gwapo man si partner. Opo. Well, yun yan po. Siguro kaipuhan ta na mag-isip na mag-ekonomiya sa paggamit ng kuryente. Kung minsan nasa itong mga aki, dahil naman kaipuhan ang ilaw sa loob kang kwarto, naka-on pa, o kaya sa aircon, naka-on, maski dahil nasa loob kang kwarto. Ang magayunon nga niya sa nagagamit kang aircon, dapat may oras lang. Halimbawa, iset mo ng 7 o'clock in the evening to 10. Up to 4 a.m. malipot pa kayan ang kwarto. So siguro dapat mag-observe kita kan mga araw kayan na pag-ekonomiya sa paggamit kang kuryente. O garing, ang nagdangalas nga ni ako ta, dahil kitawo mo niyan na dahil nagagamit pambihira na ang daing cellphone. Opo.
Ano Ay, ba may kita mga Mampat? wifi. Ano ba May kita mga an Bicol region konsideratong maski nagtitios gabos may cellphone. Precisely, iyan ang samuyang pinangalas, ta nakakabayad nga ni kan sa cellphone, pero habo magbayad sa kuryente. Isipa daw yan. May pambakal ning load. Ayan, dahil pambayad din kuryente. Realidad Dahil yan. pambayad Realidad ng yan. kuryente. Ano na lang Garo yan, option. garo yan mampat so para inom. Ang para inom, nakakautang ning gin sa sari-sari store, pero dahil nakakautang bagas Yan. para sa pamilya. Nasusupog mag-utang ning bagas. Oo, pero pero gin- pag gin, inumon, Ay, nakakapangutang basta para kay padi. Oo. Para kay amigo. Sa po yan, mag-ekonomiya kita, ang paggamit ng kuryente, tanganing di kita masyado magabatan. Ayan. Aba. Salamat tabi Mampat sa imo tabing panahon asin oras. Mabuhay tabi ka mo dyan sa Albay Power and Energy Corporation. Yes, same here. Thank you very much for the time. Alright. So yan mga ka-aksyon, ang matitatabi si Ay. Mampat Gutierrez kan APEC. Partner. Yan ang paliwanag kan ape. Yan ang paliwanag. Yan ang paliwanag kan ape. Wala kitang Pero- mga partner. Kung arog kayo sa indang paliwanag, Dahil man, basta, irespetar ta sa paliwanag kan ape. basta ang kahagadan Pero- ng partner, dapat maging Transparent. transparent. Okay. Kung Arog ano kayo to. talaga ang realidad na nangyayari. Araw ka ito. Sabi ni Kung Pido mismo ha. Sabi ni Kung Pido, may deception May on the part nangyayari of APEC. ngayang kautikan sa Oo, parte ta niya kan APEC. Bako mampalan gabos, binakal ninda sa WISM. So dahil May nangangahulugan na dapat bilateral paglangkaw. contracts pa partner. Okay. Uni na pa, partner. Oy, mag-comment ka mo ha, mga kabarangay. Sa mga Ini realidad nag-iiling partner, pwede ka mo magpaabot ng komento reaction kung konforme ka mo sa Ini. mga pahayag kan Albay Power and Energy Realidad ini. Corporation. So, pig-raise ko na question sa bago. Makaskas ang disconnection team kan APEC. Correct. Iyon talaga. Pero, naili mo? Nadangog mo sa payag ni Mampat, kulang ang tao ninda para sa reconnection team. Yan, totoo. Maski partner pa nagbayad ka duman sa Kaya opisina, nga ni, talagang pangit bakong balansi partner eh. Arog makaskas kasudma. ang pagputol, ang pagsingil. So, serbisyo pabalik sa konsumidores pa. no? Arog kasudma. So, washing machine operator ko. Para laba. Washing machine operator. Dahil pag sabi ng parlaba, washing machine operator. Bago na pala Di, muna ng apod. nakasalang na siya. Ah. Nagdadalagan mo niyan sa aki. Mama! Yaon nga ito. Putulan kita. Di, nagdaman. Madali lang eh. Dahil mo na ngayon pagputulon. Tapos susaro ko ngayong aki, nakapila sa apik. Ang problema, halabaon sa pila. Nakabayad partner, mga bandang alas 3. Pero pinutulan siya bago mag 12 o'clock. May paliwanag ako dyan, partner. Okay. Ang paliwanag dyan, bago magpasiring sa harong nindo ang disconnector, Dapat nakabayad ka na. may tinataon ka bagang 72 hours. Okay. Yaw na nga ni kita niyan. Kundi kung problema nga, nagkakapos-kapos. Okay na. Ang pinaka-problema Uni na. dyan, partner, ang pagtatao ba kan disconnection Uni na. notice, Uni di man na tinatao mismo sa pagsadiri ka Uni na partner. Dahil na question. Okay, dahil nagtubod sa disconnection team. Nayaw Pinutulan. naman, okay. Pinutulan. Nabayadan. Nabayadan pati sa reconnection team. Kan nagpa-follow up na sa APEC, na Kan dapat kayo pagtakod. ma-reconnect nindo Iyo, ka. iyo. Nakikiulay kaming dahil pagputulon, tabi babayadan man sana. Ah. I-reconnect nando. Ay, dahil ngayon kaming reconnection team. Nakaluwas ng ngayagabos. Hanggang ngunyan din ko. Kaya, yan problema sa APEC. Kung nanonood kayo, pasensya ka na Totoo Mampat. yan, totoo yan. Pasensya ka na Mampat at saka mga taga-APEC. Minsan, balansyon manindo ang kwanindo, ang sistema. Uragon ka mo sa disconnection. Pag na-disconnect nindo, grabe, ang disconnection team ninda, mga riding in tandem. Oo. Mga nakamotor, partner. Partner, bako lang Ah. APEC, parehas kan LCWD. Ang problema, Ang pagputol, partner, marikason, tadakulo ng paraputol. hindi grupo ang disconnection team. Takod. Siyempre, Oh, partner. Pag mapareconnect na, ay, APEC, mapareconnect na ako, bayad na kami. Latong unahin daw ngayon, sorry connection team. Bako balance. Totoo. Pangit. Dapat, ang... Kung gurano ka kakaskas mamutol, dapat makaskas ka man magkabit. Kasi bayad na pati. Tapos na eh. Iyuman sa napiguran Dapat sinabi mo kanina na yaon si Mampat. Dahil na, abo ko magparapakidiskusyon kay Mampat. Pigrespeto ko si Mampat dahil siya isang nakakatanda. Ayan. Pangduwa, pag pigparadiskusyon ko si Mampat, Nga alawigong kita. bako lang, baka atakyon si Madam Pat, ni masawutan pa ako. Basta, ang pangapunan ko sa apik, Ayan. balance yun nindo. Pangapunan na sa na partner. Siring man Balance nga yun. ni sa LCWD, nababanggit ko partner. Kansaro nagbayad man ako duman, nagpila ko. Isipon mo. May saro man nagurang partner duman na i-high blood na. Kasi- Tawag kan sa pangyari. Aram mo partner, kung ako disconnection team, okay, sigurado ka na yaon na nakapila, upo. Di balikan mo pag, sige, tawan ta hanggang at yan ha, ipailing mo sa kong resibo, mabalik ako. Yan. Di dapat, dahil niya nakuta pinutol.
balikan ta kang alas 4, pagday Dahil, yan na bayaran, putulan ta Ako, ka talaga. partner, an sa kuya man na prinsipyo dyan. Ayo, given na pinutulan ka. Oh. Kasi tinauan ka nga ning notice. Oh. Ibig sabihin, tinauan ka ning allotted time. Dahil naman kinutis ko niyang partner. Ikaw pa, partner, akong nare-receive nga ro kayan. Pero nga ni, duman sa issue kan pagbabalik, dapat marikas. Dapat marikas. Tamakaskas ka nga ni magputol. Correct. Oo. Tanganing balansyado. Tama itong pigasan. Ayan ang mga comment dyan. Comment, basa kita digdi sabi ni Joy Marie. Makaskason, maray na hapon. Action Co Center, maray na hapon. Mga makaskason na lahat. Si Dine Alzaga, maray na hapon man. Constantino Ariate, nakatutok. Si Marites Parialo, bit Ano may nakatutok comment sa APIC, man. partner? Okay. Para po sa APIC, sir, sana ba po man po one-month policy? Kasi nasa pandemic po kita. Sana po may konsiderasyon man po kamo. Ayan, takita nga ni nagtatauman konsiderasyon. Sana po maapudan para may pa-check up, sabi ni Marilu Corpuz. Si Jonel Barakel, nakatutok man. O, si Jose Uni pa. Lavides, nakatutok. Mr. Siram, Maharot, ano daw kung manao ka mong pangbayad sa APIC na lang? Grabe naman, dahil man pwede yan. Sa kadakulan kan konsumidores, mamumubre kami kay Andig. Jonel Barakel, good afternoon. Quences May, Bulilan, Budino, nakatutok man. Si Jackie Leona, maray na pagkahapon. Si Cheryl Bognalos, nakatutok. O, so may mga problema sa pambayad sa kuryente, partner. Para resman kita. Oo. Ano, galaw-galaw na lang. Oo. Doble kayod. Basta, ang pangapudan ta sa APIC, kung makaskas ka mo magputol, dapat makaskas man ka mo. Ayun, nasa na yan. Ano, tanganing balansyado. Ay, partner! Ngunyan, petsa 6, kan bulan kan Hulyo, may nagsiselebrar kan sa iyang kompleanyo. Happy birthday, Nico Franco Adilye. Ayan! Di otronta, Adadan, partner. Otronta. Happy. Aday na. Ipinapaisi po sa gabos na sa diring tawo, kamidbid, kapipinsanan, mga amigos si amigas. Aha. Ni Nico Franco Adilye. Na siya po, birthday niya ngunyan. Yan, niya siya po, ako, siya, iba itong dudugtungan ko, ano, na siya po, dinugtungan ang sa iyang buhay. Kaya birthday ngunyan niya. po, tabi, birthday ni Nico Franco Adilye. Bako lang po sa mga sa diring tawo. Ipinapaabot mo man po kay Kumpido. Ayan. Na birthday Na ngunyan. may dakulang puso. Birthday tabi ngunyan ni Nico Franco Adilye, ang Aha. crush ng bayan. Ay, Sige. Gcash na lang databi. Ay. Ang mga ka-aksyon, kung nagmamawot man manggana nin cash prize na 1,000 pesos. Sige lang, keep sending your comment and reaction. Nanganing makabalik ka mo sa samuyang raffle mo niya na pagkaldaw. And sa mga estudyante na nagmamawot man manggana nin brand new tablet. Kaya nakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Tapos, si Miss Russell, tapos, ilaag duman kung nata kinakaipuan nindong manggana, anong eskwelahan, ilaag ang contact information, tanganin pag kami uminapod, masimbag nindo. And, paglingawan, magtag ning tulong kapwa estudyante. Ayon! Bueno, sa imo pa ini partner, Arinda yan na sa satuyang pagbibinta. mga ka-aksyon, sa Samuya Tabing Pagbuelta, mapauran kita nin pa-premyo live. Kaya ang kami sa natamo, mabalik pa ang tabang, ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang
malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang tabang Ora ora mismo, mismo. partner ka na Oh. kasuhapon, sabi ko nga ni partner, Oh. hali kita duman sa Iriga Oh, City. marayo ang tigalian mo. Yan. Sa Camarines Sur partner, para duman sa ginibong Mobile Clinic Healthy Pinas ni Senator Riza Ontiveros. Ontiveros. Kasabay dyan partner, in partnership iyan with ako Bicol Party List. Saka sa panginginot partner ni Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin Jr. Partner, maabot sa 300 na mga benepisyaryo ang nabenepisyaran kang naunang bita ng partner na mobile clinic. Ayun, very good. Dakul talaga. Aram mo, napapanahon talaga. Pero may kong sabi, napapanahon, hulog ng langit ang arog ka ng mga programa. Gulpi ang nabibenepisyaran, gulpi ang nakikinabang, importanteng maray, kaipuhan kang komunidad, kaipuhan kang mga namamanwaan. 36 na barangay partner kan Iriga City ang kabalizan. Sana magdakul pa ang mobile clinic. Sana magdakul pa ang lahi ni Senador Riza Ontiveros. Ngunyan partner, na ikatulong aldaw yaon naman sinda sa Goa, Camarines Sur. Di ka maduman? Dahil partner, tayaw na ko digdi. Diba? Kung minsan baga pagkatapos kang programa, tamin na... Dalaga. Dahil, kasubagong aga partner ginibo, kaya nagpapadagos ngunyan, duman sa Goa, sa preparasyon partner. Camarines Sur. Pero duman nakaschedule sa Goa Outro. Kaya, maugbaon partner ang Uy, may LGU pa-flower. kan Iriga City May dahil pa-flower kay personalmente Senadora, na binisita ni Senadora Riza Ontiveros. may pa-flower, oh. Yes. Maayos, Kaya magayon ang partner sa preparasyon. Talagang mailing mo na pati sa pag Philippine, ano yan? Sa pagpangaji hanggang duman sa Philippine National Anthem, talagang magayon sa presentasyon. Sige.
aluyon ka, partner. Dahil manuna ko kay kung anong Philippine ang pinagsasabi mo. Doxology. Ayun. Tapos so Philippine National Anthem. So bilog na programa, partner, magayon ang preparasyon kan Iriga City. Aha. Iba talaga ang mga taga-Iriga. Yeah, syempre, partner, ang partisipasyon man dyan, Dahil nag-perform sa mga majorettes from Iriga City. Iba, partner. So dance troupe kan Iriga. So paglalaog ni Senadora, yaon duman na sinda ang nagsabat. And yung ako Bicol Party List partner na staff, talagang mahihigos. O mag-dancers. Puon sa pagkakan, puon sa pagtaukan mga bulong, asikaso ka na ako Bicol. Mag-dancers ito, partner. Asikaso ka na ako Bicol. Tapos, partner, ang kinagayunan ka ni, tapirang minuto sana, makukuha ang resulta. Very good. Tapos, so mga kinakaipuhan in other laboratories, other medicines, yaon tulos, partner, an ako Bicol Party List. Siyempre, ora mismo. Yan ang partisipasyon kan ako Bicol sa medicine, sa accommodation, sa transportation. Yan, partner. Kaya mailing mo, partner, talagang labi man ang kaugmahan ni Senator Rizzo Ontiveros. Mabuhay. Sana dakol pa ang makinabang, dakol pa ang matabangan kan magayon asin nubling proyektong ini. Panduwa, partner, na aldaw kasuhapon, so igwapang Siam Dakol. na lugar, digdi sa Bicol Region, papasyaran kainiong mobile clinic ni Senator Rizzo Ontiveros in partnership, of course, with ako Bicol Party List. Kaya yan, partner, kung igwa ka ning kamatean, aprobitsaran mo ining mobile clinic ni Senator Rizzo Ontiveros asin ka na ako Bicol Party List. Dahil mo inaprovitsaran. Dahil man akong kamatean, partner. O, dahil mo na. Dahil man. Pero sabi ko, tanganin. Dahil, ipaubayatan na duman sa Ayaw mga sa mga kababayan. nangangaipo. Ade, Kay puan hindi. kaya, so digdi nangyari, partner, sa may Bunker 1, labi man ang kaugmaan kan mga kababayan ta digdi na, siyempre, upland. Iyo. Dahil nakakapasiring sa mga Dahil gusto doktor. na interview ta, yung napapaibi. Tapos kan Puro naka-smile na, bagso. naugma ng marami. Yan, mga ka-action, pero partner, digdi naman kita sa maray na barata. Oh! Siyempre, yan na, partner, ang satuyang maswerteng tablet winner. So mga nag-aabang tablet dyan, mga ka-action, mga estudyante, ang maswerteng tablet winner, ngunyan na pagkaldaw, dahil iba kundi si Stephanie Yula! Congratulations, Stephanie Yula! Basa, partner! Ang sa iyang naging mensahe, partner, Diyos maray na hapon Basa. po sa itong mabuot na Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako po si Stephanie Yula na taga-Tabaco City, Albay. Saro po akong estudyante kang San Jose Community College, Malilipot, Albay. Second year college. Ang sakong ama sarong senior citizen na. Dawa gurang na grabe pa po ang pang-ihinguwa. Nganing may pangtustos pa sa pang-oral now. Ang sakop man pong ina, warang permanenteng trabaho kung kaya nagraraket nganing makaraos sa uroal daw mi ang sakong mga tugang man. May sa diri naman pong pamilya, kaya day naman kaming nag-aasa na matawan o matabangan kami sa pang-uroal daw mi, lalo na kapus man sinda, duwa pa kaming nagkaklase. Lalo na po ngunyan, nasaro lang ang cellphone, nagamit mi kaya nagpapasublian na sana po kami kang tugang ko nga ni makasabay sa pag-agi na ini kang samong eskwelahan. Kaya po, nagbabakasakali po ako na ako naman ang saro sa mapili na mga tauan, dakulao na ining tabang para sa mo kung babakasakali tadain na kami magsusurublian. Kaya minsan sana po ako makaantabay sa indong programa ta nagsusubli niya, nasusubli niya po, tatagagamit niya para mag-module, kaya pareho kaming nadidipisilan sa pagklase. Aram ko po kadakol ang nagmamauot na matabangan, pero sana po saro ako sa mapili nindo. Salamat po. Ayun! O bueno, kuya Stephanie, ika na napili. Yula. Congratulations, Stephanie Yula! Yan, may makontak sa imo Stephanie Yula kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayun, yaw na digdi sa kataning ko. Alat-alaton muna sana, so makontak sa imo. Tangarigma pa sa imo ini. Correct, ano pa? And para lang sa kaaraman kan gabus ng mga estudyante dakol pa po ini. Pero pa, partner. Ribo-ribo pa. Isus, dakulunong. Dahil pangani nababanga, partner. Ibig sabihin, partner, kadakol pa ang mga maswerteng estudyante na nakakaipo ang may chance na manggana. Tama, kan tablet. Yes. Kaya, syempre, duman man sa mga kababayan ta na naglalaom na manggana kan kas, mag-comment ka mo,
Magsabi man kamo kung natata gusto nindong manggana. Ayan. Anong kaipuan nito? Yan, kaipuan partner sa mga estudyante dyan na nagmamawat manggana nin tablet. Kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Dahil paglingawan, ibugtak ang pangaran ka ni eskwelahan. Ang sa indong contact information. Tapos magtag nin saro, duwa, tulo, Or mas dakol pa. Mas dakol pang FB friends. Tapos i-share ang samuyang live episode. Ayon! Kasimple man sana palan kan mechanics. Para And manggana syempre ka mo. mga action sa satuyang pagwelta at san, may manggagana nin cash. Kaya dyan lang kamo mga ka-action, mabalik pa ang tabang orange. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi mata nga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan ang pitulan para po maikot na we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa Upland, hindi kayang aguton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
mismo, partner! Buwaltada kita! Basa mo na kita kan sa tuyan mga... Sige, comment. Comment! Sabi ni Gini, Mary Jane Bilga Bernandez, Laneta, maray na hapon. Sige, Fiel, Ashley Borceles, maray na pagkahapon man. Eric Barrado, nakatutok, maray na pagkahapon. Oy, si Sir Ted Bilyen, nakatutok ko niya na pagkahapon, partner, maray na pagkahapon. Si Martes Nipar Yalobit, nakatutok man. Jocelyn Mendina, Galbs, Lenny Robio, sana po saro ako sa matabangan kan programa nyo. Solo parent po ako at may mga maintenance na gamot din po, sabi ni Lenny Galbante. Sige lang po, si Gael Imperial nakatutok man. O igwa kita ning igwa kita ning lost and found. Advisory tabi, lost and found. Sa Tagsadiri tabi, may idinara po digdi sa muya ng mga papeles, may mga ORCR, mga papeles pong importante, may ID, pero dahil po kaya kami ning contact information. Kung si man po ang nakakabisto kay Bienvenido Chavez, makiklaim na lang tabi ang mga importanteng papeles, ang mga ORCR mo, digdi tabi sa Samuyang Studio. Makihanap na lang tabi sa Samuya. Tayaw po digdi, nakasecure man po, safe and sa imong mga papeles. Yan. So mga nagme-message man sa Kuya Partner sa personal na kuwangko, na messenger, ang advice ko sa Indo po, magdigdi lang kamo sa opisina kan Action Co Center, hanapon si Miss Remy. Ayan. Duman sa mga problema nindo na gustong idulok. Or pwede man kamo sa Facebook page. Yan, mag-comment ka mo sa Satuyang official Facebook page. Taigwa kami nin mga staff dyan, kan Action Co Yan. Center, na maasikaso kan sa inyong mga inagrangan. Pakasend tabi nindo, automatic may ma-reply. May mga problema sin the partner na pigdudulok. Problema sa medical, problema sa komunidad, legal. So mga inapi, Yan. problema sa love life. Aaksyonan tayan, partner. Yan. Kung may problema sa serbisyo kan sa indong mga barangay official, idulok iyan digdi sa Action Co Center, taygwa digding pigapod na tabang ora mismo. Yan, so mga daing boyfriend, Yan. daing girlfriend. Correct. So mga takot na ipaaram sa magurang na sinday guaning boyfriend or girlfriend, pwede digdi ka mo magpaisi. So mga gustong magpakasal. Yan. Programa yan, partner, kan ako Bicol Party List. Magpalista na dyan. Correct. O, partner, ngunyan, sa puntong ini, syempre, igwa na kitang pinaganang tablet. Igwa na kitang nahiras ng mga impormasyon. Kompleto na. Tapos, syempre, partner, ngunyan, igwa kita nin maswerteng cash winner. Ngunyan na pagkaaldaw. Pasok tabig, maiwagang garapon. Kakaiba ang partner. Ayan. Kanta na, partner. Kantayin na si Nico ta birthday ngunyan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday to you. Dapat siguro, partner, ang gamito na baterya sa kuya, susatrak. Naka. Tambay na dyan. Susatrak baga. Happy birthday, Nico. Ang wish ko kay Nico. Anong wish mo kay Nico? Sana makaigwa siyang makamidbid na sunagataw baga ki auto. Ako ang wish ko kay Nico. Saka makaigwa siya ki sunagataw ki kondominium. Kondominium. Ang wish ko kay Nico, madagdagan pa ang kanyang talent. Makilala man niya man lugod. Makilala man lugod ni Nico so nananaw ki kundo sa ka nananaong ekspedisyon. Tayo pag ang gusto niya, no? Ay! Ayan! Uy, partner! Ilinga daw kung nangganan eh. Kansarungal daw. Ini? Iyo. Ano? Maswerte talaga! Basahan na, partner. Oy, maray na pagkahapon. Nakatutok giraray si Mary Jane Bilga Fernandez Laneta. Okay. Si Anthony Vryle. Number, partner. 0938 0938 575 575 8494. 8494. Dapat sumimbag siya, ha? Tapag Sige. ka mabunot giraray kita. So mga nag-celebrar man dyan kan sa indang kompleanyo, happy birthday! So mga nag-celebrar kan sa indang anibersaryo sa kasal, happy anniversary, congratulations! So mga nagsiselebrar kang mansari. Yan, syempre importante. Weeksary. Yes, daysary. Yan. Sus, kinagot pa sa nangyayang ngunya, nag-celebrar na. Oursary. Minute-sary. Good afternoon! Maray na pagkahapon. May I know who's in the line, please? Si Say Tabi ini.
Hello? Hello? Si Isay tabi ni. Oh! Si Isay po kamo tabi. Erika po, Si? Erika po. Pigpasa na ka. Erika. Erika! Anong pangaran mong go? Bilog tabi, Erika. Erika Joy Barado po. Oh, bigyan na kang ina. Erika Joy Barado po. Erika May, Barado. Joy. Erika Joy, pera ng edad mo, Erika Joy. O, pigingin kang ina. Ha? 10. Saan ka nagkaklase? Biga po. Biga po. Hindi na ko siya ina. Sabi kang ina, biga po. Pabiluhasan na muna si Erika. Pabiluhan mo na si Erika tabi, nanay. Nanay! Pabiluhan mo na si Erika. Erika, anong pigigibo mo niyan? Nagko-comment po. Nagko-comment. Pero nagdadalan ka kan sa muyang episode mo niyan. Opo. Anong grade na tabi ka, Erika? Grade 4. Grade 4. Oh, Erika, midbid mo yan nakauron mong babaye. Oh. Midbid mo ang kauron mong babaye. Ma'am Renny. Ayun! O di ba nakapartner ko, kilala mo din? Si Mr. Siram po. Mr. Siram! Yan talaga! Okay, tabi, Erika. Ikaw baga, Erika, pira pa sa ng edad mo? 10 po. 10. Congratulations sa Erika! inyo. Pero kaulayon mo muna si Erika, mama. alam ko na, may Ay, apot ko na ko. sorry. Erika, may boyfriend ka na? Wala ako. 10 years Pero old. may crush ka na, Erika. May crush na? Wala ako. Wala po. Oh, tawanan mo ng telepono kay Mama Erika. Congratulations sa imo, Erika, ha. Kaulayon mi si mama mo dahil ika sarong minor. Pero congratulations, ta ika nang gana. Kaulayon mi si mama. Hello? Hello po. Hello po, nanay. Hello po, Anong ma'am. pangaran? Mary Joy po. Mel Joy. Ayan. Mary Joy Barado. Mary Joy, garuday ka nang gagana kaya nang gana so aki mo ano? Opo, ma. Ay, anong trabaho mo, Mary Joy? Wala man po, Mr. Siram. Oh, so ago mo, anong trabaho ni ago mo? Construction po. Construction! Pirming may kapot-kapot na kabilya. Piraman an nauuli kada aldaw kan sa imong agom. Ano po? 350 man lang po yung construction worker. 350. 350. Alright. Pira na akin ni Mel Joy? 2 po. Dua. Okay. Oh, maswerte ka, Mel Joy. Taan sa imong aki na si Erika Joy Barado nang gananing Nangganing 1,000 pesos. 1,000 pesos. Regalo mula sa puso ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Ano po ang masasabi mo, tabi, nanay? Si Erika nangganing 1,000 pesos. Salamat po. Okay, salamat po. Ano na ito? Ano na Kan 1,000. Pambakal pong panggorgas sa araw. Ayo! Ayan. Tabi, nanay, halaton mo, tabi, may makontak sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang ginanahan na premyo ni Erika. Alright? Opo. Congratulations! Bye-bye! Paano man, partner, sa ibang mga naghahangad na manggananin cash, ano ang mechanics? So mga sige pa dyan ang comment, padago sa nakamong mag-comment, day mawaranin pag-asa, tapag may pag-asa. Pag sige ka. Pag may pag-asa, May pag-asa. may comment. Ay, comment, ah? Pag may comment, may pag-asa. Correct. Day mawara. Naninibago ako. Gustong sabihin, kaya may pag-asa, ta may comment. Naninibago ako sa imo, partner. May kapot kang mikropono kaya. Habang may buhay. Kanta, partner. Paminsan-minsan, Ang aalala pa pa rin kita. Gayon! Kaya yan, mga At action. para ba, nariyan ka pa sa aking tabi. Siram sa namalindukon. Mga ka-action, sa mga nagmamawot man manggana nin cash, arog man lang katon mechanic, simplehon man sana.
I-like nindoon sa muyang official Facebook page. Mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana, ibugtak an sa indong contact information or cellphone number. At ang aning mas madali masabot, cellphone number, tapos address, tapos i-share ang sa muyang live episode, mag-comment nin FB friends or mag-tag. Pangaran kan sa indong FB friends. The more the better. Ayon. Kasimple man sana. Kan Mechanics. Ayan mga ka-aksyon. Tapos, dahil paglingawan, i-subscribe man ang sa muyang official YouTube channel, Action Ko Center. At saka sabi mo na sa TikTok kita. Yes, may TikTok din kita, partner. Yaon duman ang sa muyang mga live episode. Ayan. Per segment na ito, partner. Kalaban, kasabay-sabay ta na duman sa Guerrero siblings. Yes! Alright mga ka-aksyon, asin dyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw nin Martes. Magriban liwat kita sa aga pares na oras asin pares na programa. Kami ang sa indong nakairiba, Degiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po, ang sa indong lingkod, Mr. Sirang. Salamat sa mga nagantabay sa Radyo Uragon. Salamat sa mga nagsubaybay sa Facebook. Mabuhay and God bless! Maray na pagkahapon, asin, salamat!